gute muri ico kibanza? Jewe ikintu kimwe maze kubona, Nuko. Nimba umukobwa wa muhungu we mugiye kubana, Ego. banza umujane mu kumba. Ego be. Banza Ego. umujane ahantu. Gutwikurura niki mu Kirundi? Nukuraba. Gutwikurura n'ikimenyetso simusiga ko ubutwaye ari sugi. Ego, mu gihe usanze Wa atari yo. mukobwa nawe, ikiranga umuhungu ko ari manzi ni iki? Ego. Ndungikira 5000 muri Lumicash, ngura amamega kugira ndungikiye iyi video. Burya rero sanze uzi Kirundi. Umuhungu Reka rero, bamwita iki? Oya, subiramo. Umuhungu bamwitwa imanzi. Urazi Kirundi, ndavyemera. Kirundi ndakizi kuko ndi Iyo umurundi. cyakunanira, Kirundi wa iyo cyakunanira, yashimiye ari kukiza ko. Reka rero, wa mukobwa we, ndakubwiye. Ego. Lumicash yanje irahari, si cyo kimwe n'iki kigoye turi kumwe. Nagira hari narayuguruye hirya Nta yejo. kintu na kimwe kizima yo guhanura ubu turi kumwe, ariko je ngira ndakwibirira ibanga kizokurangira umuhungu w'umusambanyi. Umunsi wa mbere muhura, azokubwira amajambo asosa nka Satani Egome. abwira Eva. Abwira Eva kugira ngo agiye kucamwa cyo. Ariko umuhungu agomba ko gutwara by'ukuri, atamenyereye ubushurashuzi, Egome. azokubwira imigambi irambira kandi ijyana mu Ni mutwe. nkaho imigambi irambira. Ijyana mu mutwe. Azokubwira projet ijyanye n'urugo muzobamwo. Nuko. Azobura amajambo yo kugutetesha no kugutonesha, Egome. ariko ntazigera gutoneka mu buzima bwawe. Egome. Ako kantu ndakwibiye, wakijuju wacu umukobwa we si kazima. Nanjye akanabwira bwa bahungu bwe. Bahungu ndabatere gakuru. Mukabona kugira ngo ubone umukobwa wo muri kazoza kawe. Ntuzurabe umubiri wiwe. Ntuzurabe Umubiri urahendana kandi umubiri urayonga. Ntuzurabe umubiri wiwe. Ntuzurabe ubwiza bwiwe. Ntuzurabe aho avuka. Burya ngira ikayangana byose sinzi ahawe. Nuko bimeze. Kandi ibyera byose si ubufu. Fata indwi imwe. Burya ikintu cyiza ukibona nubwo wabona umunsi umwe, urabona icyo ari cyo. Ukabona mu ndwi imwe amazi yahora yera yirabuye, va mu nzira ugenda uyashyira umuvo afate iyindi nzira. Oya, si ico uvuze. Cengera nsubire nihanurire abahungu ko babaye ikigugu, ukabura ibyo uvuga. Oya, sinabuze ibyo Reka mvuga. ndakwereke. Hari kantu bavuga. Kandi amazi adashaka uyoga, uyabwiye ko atabuho mufise. Ako kanyuma niko utoye rero, niko nagomba. Ibindi byose n'ubugugu busa. Z'ubugugu. Rero nagera nakubwira amazi yase kuyoga, yabwire ko atabuhoma ufise. Wifitiye. Ni wo wa muhungu. Umukobwa agomba kukurya ijoro n'umuryango akwihishije ko nkinda, Nk'inzoka. unamubwira ko atamahera ufise, kabiri ntimuzoyaga, muzoba mwahebanye. Azoba agutotse. Ariko utujambo nk'utu twama tubaganira mu kiganiro, kuki mutarungika ayo mafaranga? Bakobwa. Reka je ndababwira ko nitwa Big Mike, inshuti ya bose, Go TV Plus, niyo uri kurakurikirana inshuti yanje ku ishene yiwe. Nabaita TV One Burundi pamoja na King Black Snake. N'abatubuzi babiri twibi bintu twaravyihaye. Twama twibereye ngaha, turi kumwe twese. Uzotubona, mugabo bizosaba yuko ufyonda s'abonner kw'izo shene, Nuko. kugira ngo ibiganiro byacu uzurabibona tugutamo utuntu. Benshi barabatuburiye ngo bariko barabasengera. Utuntu bita utuwane. Umuntu arisengera Imana gusa. Na cyane Niyo cyane. dusengera, niyo twitwararitse. Okay, tuba abantu buhoraho, igitambara cyaratabutse. Nanje no gusengera, nawe wonsengera, kandi si ukuvuga ngo yuko ngo ndakuzi iwawe canke ngo ikigira 10 canke iki. Oya, iyumvire, tuba tuburiye twavuga ati duhe 5000 kugira ngo dushiremwo amamega, Twitagatire tu. tubaha akandi ka video. Mwe mugaca muvuga ngo aba batubuzi iki, hariho abarose, Muri make- hariho abamaze gutunga kubera twababwiye. Ikiganiro gikurikira tuzokora ikintu cotuma umuntu atunga adakoresheje amashure, adakoresheje imiryango, ivy'imiryango Aho yabo. aturuka, uko avuka, famille yiwe. Ibaze twe kubona tubayeho neza tutigera turima, ntiturima, ntitwikorera imizigo. Aha tugiye kuryama dukoreshe internet. Nuko. Kandi uzoza urabe muhira ukuntu tuba tubayeho neza. Na cyane cyane. Wakigugu wanka kumenya yuko amashuri atamuntu atungwa. Muri Uri make iki? iyo aba amashuri atunga, ntabashomeri baba bakiri mu Kw'ishure gisagara. ntibahiga ubwenge, bahigayo ubumenyi. Nuko. Ibyo wamenya n'ururimi. Ubumenyi Ibindi twarabuvuga. navyo rero, Imana yadukuriye agafaveri duhu. kukubwira ukuntu uzomenya ingabirano yawe ukabaho. Twe turabayeho dukoresha internet. Internet mu Burundi ntawe twize, Nuko. ariko twe tugutwikiye. Na cyane cyane. Tere wadukoreye umuzungu akaduhemba, turaza gusubira mu bindi biganiro twe turagiye kubategurira. Biragusaba ko ufyonda s'abonner. Bisabwa Ushatse yuko naho Yes, urumva uba waferinze. Azopfa ari umukene. Kandi mu buzima guferinga biba, ariko kibi ni ukugumayo waferinze. Merci sana.